Niam laus ntxhais, wb mus khaws txhuv nram zoov. Mus ces mus xwb mas niam hluas ntxawm. Wb mus khaws txhuv nram tshav puam los. Es wb lam khaws ntawm no xwb os. Tshav kub kub thiab ces wb lam khaws no xwb. Kuv xav tias tuaj ib zaug tuaj mus saib nws lub zos saib puas muaj tus nkauj. Tej tog muaj na npawg, tej no twb tsis muaj Hmoob nyob li na. Tej no Hmoob, tej no cog txiv lws ntau kub khib ntau kawg. Yog txiv lws ntau kawg yog. Hmoob kuj nquag cog kawg thiab, tias Hmoob toj siab mas yeej nquag tiag. Txiv lws loj kawg sav. Txiv lws saud na. Ub, tiag sav, txiv lws saud sav. Kuv xav tias koj mus de no no. Es lawv puas cem mas? Tsis muaj neeg twb ces tab tom nyiag kiag xwb yog. Tsis ncaj cuag nej puas pab? Tsis muaj pab ces kuv los txog koj ces kuv kwv koj, koj mus de kiag xwb no. De xwb mas, xwb mas. Kuv puas thov tau koj mas npawg, koj hnyav tag los koj. Tsis zoo. Tau tau li. Tau. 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 Tau tau yog. Tsis mas hnyav kuv li. Hluas nkauj na. Hluas nkauj na. Ua tej na. Yog tod na. Tsis tsuas mas de tsis tsuas na, koj tsis pom. Tod na. Hluas nkauj sav. Tod na. Koj tuaj tus dub na, kuv tuaj tus liab. Yog tias koj tuaj tus liab ces kuv mam tuaj tus dub kiag xwb mas. Tsis txeeb, tsis txeeb. Neb khaws txhuv los ob tug muam? Wb khaws txhuv, neb tuaj ob tug nus? Wb tuaj. Neb puas muab tau zaum, muab tau wb zaum, wb nrog neb hais lus ib pliag. Nws los muab tau lawv zaum. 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 Es tshuav neb ob leeg nyob tsev xwb ob tug muam? Tshuav wb nrog wb pog nyob xwb. Es ua li ntawd los? Ob tug nus, neb nyob qhov twg thiab npe hu cas? Kuv niam npawg no ces lub npe hu Tiam no, ho kuv hu Tas no, ho wb nyob lub roob sab nraud tuaj, es peb lub zos hu Dej Tsawg Tsag no. Neb ob lub npe zoo kawg thiab nej lub zos zoo kawg mas. Twb tsis zoo thiab. Es ob tug muam, neb ob lub npe li cas thiab neb yog xeem dab tsi thiab neb lub zos hu li cas na? Kuv lub npe hu Ntxhee, kuv tus yawm hluas npe hu Ntxawm no, wb yog xeem Xyooj. Peb zos no ces yog zos Roob Tauj. Zoo kawg mas. Cas nej lub zos no es ho pom tsev tsawg tsawg thiab ib txhia Hmoob lawv ho khiav ua tias tas cas tej tsev no lawv muab rhuav tag li no na? Twb yog lawv khiav mus nyob nram zos loj tas thiaj tshuav peb ob peb yim nyob no xwb. Es ua cas ho muaj tsev tsawg tsawg thiab tom tej no los lawv khiav tag lawm, nej ob peb yim nyob no xwb nej tsis ntshai los? Ntshai dab tsi mas. Es tej no nyob tej toj roob hauv pes zoo li no xwb es tsis ntshai tsam muaj neeg phem tuaj ua cas los? Peb yeej ib txwm nyob no peb tsis ntshai dab tsi li os. Es nej lub tsev yog lub loj loj los yog lub me me na? Cas neb ho tuaj khaws txhuv los zoov na? Yog lub me me os. Ib sim txoj wb mus es saib nej puas tau. Tau kawg mas. Es Ntxawm thiab Ntxhee, es wb nrog nej khaws txhuv thiab puas tau? Laib mas. Es wb nrog nej khaws txhuv na. Cas tsaus ntuj lawm lawv khaws tsis tag. Ua nej yog txhuv no zoo nkauj kawg yom. Nej muab es tuav los yog nej muab ua li cas tau no? Peb tuav xwb os. Nej rau qhov cas tuav xwb? Tom peb lawv rau maiv ua xwb os, lawv rau maiv luam tau xwb na. Nej mus tuav hov deb ntawm no no? Peb tuav nrad xwb os. Yog li thaum twg nej mus tuav nej coj wb nrog neb tuav thiab yom? Laib mas, nws lub ntxhais ces twb kawg tas ces koj nrog lawv nyob kuv nqa mus tuav koj. Mus tso tuaj na. Es ntawd nej nyob deb deb thiab nws zoo nkauj li nej ko puas tau muaj tus hlub na? Phem phem ib yam li peb xwb yeej tsis muaj li os. Es twb zoo zoo nkauj thiab ne. Peb cov ntxhais nyob pem roob tau no ua liaj ua teb xwb yeej tsis muaj neeg nyiam li os. Es yog li puas kam ua phooj ywg nrog peb os? Phooj ywg xwb tau mas. Zoo kawg mas. Es koj tus niam laus puas tau muaj hmoob na? Nws tsis tau muaj, neb mam nug nws os. Li los? Es tus muam Ntxheej, koj puas tau muaj hmoob os? Tsis tau muaj. Yog tias tsis tau muaj puas kam nrog kuv tus phooj ywg tham lus na? Tham lus xwb laib mas. Nyuam qhuav sib paub xwb sib txias mas, tso tham lus xwb. Cia saib koj puas nyiam yus tso. Tham lus thiaj paub mas, tsis tham lus nim paub nawb. Koj los, tus muam no hais lus na. Yog tias tsis tau muaj ces tag kis es kuv tuaj coj koj mus ua si puas laib? Laib mas. Ces tag kis es tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab ces tag kis es kuv tuaj coj koj mus ua si na. Twb paub neb lawm ces yog no twb tsaus ntuj thiab ces wb mus tsev, kaj ntug mam rov qab tuaj nrog neb tham lus dua na. Tsam no neb mam tuaj txog ib zaug mus peb tsev laub dej neb haus tau neb mus mas. Ua li ntawd los tau mas. Ces coj mus saib nej yom, xav mus saib nej lub tsev thiab ua cas thiab. Yog ces peb mus saib peb os. Twb tsaus ntuj thiab npawg. Tsev thiab lig lig. Zoo cas thiab na, koj puas tuaj? Koj tuaj ces ua ke tuaj. Thiab no xav nyob no, nqa dej tuaj peb haus. Los tsev ob tug nus. Nyob no xwb tau lawm. Yog, tsaus ntuj lawm xyov puas txog tsev os. Ob npawg, tub tham nqa dej kawg xyov mus puas txog tsev li lauj. Xyov li thiab tiag, yuav tsaus ntuj thiab, nyob deb kawg puag roob sab nraud thiab puas tau luag na. Kav liam wb twb ob leeg ces wb mam mob xwb. Nyob ntawm no tos saib hluas nkauj puas nqa dej tuaj, no tag mam mus. Ua li. Ob tug no los tsev thiab peb los. Tau lawm, yuav tsaus ntuj thiab ces wb yuav mus tsev tsam lig lig rau wb lawm. Saib peb tus tsis neb mus mas. Yuav tsaus ntuj thiab ces wb mus lawm. Ces wb mus na, kaj ntug tej yog wb xyeej no mam rov qab tuaj nrog neb tham lus dua. Ces neb mus na. Mas kuv xav tias wb nyob ib hmos ib pliag rov qab nrog nkawd hais lus no. Tsaus ntuj lawm na, yuav mus tsev, kaj ntug mam rov qab sawv ntxov tuaj. Kuv xav tias wb mus nyob dua na, pem tag roob pem tsaus ntuj ces wb los no tab sis mas kav liam mas. Tej roob es koj tsis paub tias tej no yus tsis kam nyob kam ces tsis tshua tau luag thiab no cas na. Ces wb mus seb, rov mus seb, ces wb los rov qab mus kaj ntug tag kis mam rov qab tuaj na.